Kenapa aku seburuk itu? Sampai bayanganku pun enggan menetap denganku. Mereka bilang aku rusak, manusia retak yang tak pantas untuk ditemani. Padahal di balik kulit yang retak ini, Kyo punya hati yang tulus mendoakan kalian bahagia. Kyo tidak butuh sempurna. Kyo cuma butuh satu orang saja yang tidak takut menggenggam tangan Kyo. Tapi boneka retak seperti Kyo tak pantas untuk menangis, kan?